Hai semua anak-anak. Selamat datai ke video Sunday School. Sebedau kitai belabuh, aram kitai besampi. Sampi kitai. Allah Taala Apai kami ti di serega, terima kasih laban udah nyaga enggau ngiring kami minggu tu. Tuhan, iring enggau berekat kami dalam puji sembah enggau belajar ari Bup Kudus sehari tu. Dalam nama Tuhan Jesus, Amen. Aram kitai belagu lagu Selamat Pagi Tuhan. Selamat pagi Tuhan, tak lupa terima kasih. Tuhan telah pelihara kami setiap hari. Matahari bersinar, burung-burung bernyanyi, bertambah-tambah-tambah cintanya. Selamat pagi Tuhan, tak lupa terima kasih. Tuhan telah pelihara kami setiap hari. Matahari bersinar, burung-burung bernyanyi, bertambah-tambah-tambah cintanya. Selamat pagi Tuhan, tak lupa terima kasih. Tuhan telah pelihara kami setiap hari. Matahari bersinar, burung-burung bernyanyi, bertambah-tambah-tambah cintanya. Matahari bersinar, burung-burung bernyanyi, bertambah-tambah-tambah cintanya. Matahari bersinar, burung-burung bernyanyi, bertambah-tambah-tambah cintanya. Aram kita sertai sebut sampi ti diajar Tuhan Jesus. Apai kami ti di serga, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya tu baka alam serga. Beri ke kami sehari tu umas pemakai kami. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ke salah enggau kami. Anang mai kami ngagai penguji, tang lepaska kami ari penyai. Laban Nuan empu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amin. Anak-anak, sehari tu kitai deka belajar pasal Good Friday. Sebut baru Good Friday. Nama utai Good Friday? Good Friday ingatka Jesus mati ba kayu regang. Kitai orang ke pechaya, kitai orang Kristian ngintu hari Good Friday. Hari Lima deka datai tu. Sehari tu, kitai deka ninga jerita pasal Jesus mati ba kayu regang ari Bup Kudus. Jerita tu diambi ari Saint Mark bagi 15 ayat 1 datai ke 47. Beketu cherita iya. Tumu pagi hari siti, sida tuai imam enggau lalu baum enggau bala tuai bansa, bala pengajar adat, enggau semua raban kunsil. Sida nanchang Jesus ngena rantai, mai iya endur iya lalu nyerahka iya ngagai Pilate. Pilate lalu nanya iya, Kati nuan tu Raja orang Judah? Disaut Jesus, Munyi ti ku nuan. Sida tuai imam. lalu madahka iya udah ngereja mayuh macham penyalah. Pilate lalu nanya iya baru, Kati nuan nadai saut ngagai nya? Dinga nuan pemayuh dawa ti dibantaika sida ngelaban nuan. Tang Jesus nadai agi nyaut, lalu Pilate balat alit ati. Ba genap Gawai Paska, Pilate endang selalu ngelepaska siku orang tutup ke sida, sebarang orang ke dipinta sida. Nyadi dalam rumah jil bisi orang siku benama Barabas, sama enggau bala orang ke udah munuh orang sereta udah angkat ngelaban perintah. Nya alai, bala orang mayuh datai lalu belabuh minta Pilate ngereja utai ke sida baka ti udah dikereja iya ngelama tu. Pilate lalu nanya sida, Kati kita ngasuh aku ngelepaska raja orang Judah ke kita? Laban iya nemu sida tuai imam kepapaska Jesus. Nya kebuah sida nyerahka Jesus ngagai iya. Tang sida tuai imam nyungkak orang mayuh minta Pilate ngelepaska Barabas ke sida. Pilate lalu bejaku baru ngagai sida. Enti pia, nama utai ti patut dikereja aku ngagai iya ke dikumbai kita Raja orang Judah? Sida lalu manjung nyaut iya, Regang iya! Regang iya! Pilate lalu nanya sida. Nama kebuah? Nama penyalah ti udah dikereja iya? Tang sida manjung inggar agi, Regang iya! Regang iya! Nyadi, laban Pilate endang deka ngenyamaika ati orang mayuh, iya lalu ngelepaska Barabas ke sida. Bala soldadu lalu mai Jesus ke dalam ngagai tengah laman istana gabenor, lalu ngangauka semua raban soldadu ti bukai. Sida lalu ngerasukka baju panjai ti unggu ba iya. Lebuh sida udah ngaga makota ari pating kayu, ti beduri, sida lalu ngengkahka makota nya ba pala iya. Sida lalu belabuh nabi iya, Tabi, Raja orang Judah! Sida maluk pala iya ngena kayu, ngeludah iya, besugang, lalu meremik di mua iya. Lebuh sida udah beduan iya, sida muka baju panjai ti unggu nya ari iya, lalu ngerasukka gari iya empu ba iya. Udah nya, sida mai iya pansut deka ngeregang iya. Sida mejalka siku orang ke mansa ke datai ari menua pesisir ngesan regang iya. Orang nya benama Simon, ke asal ari menua Sairin, lalu iya nya apai Aleksander seduai Rupus. Sida lalu mai Jesus ngagai endur siti ti dikumbai Golgota, reti nya Endur keruntuk. Sida lalu meri iya wain dichampur enggau mur, tang Jesus enggai ngirup nya. Udah nya, sida ngeregang iya. Lalu bedua gari iya entara bala sida, ngena chara bechabut undi kena nentuka sapa tau bulih gari iya. Jam nyau pukul semilan pagi lebuh sida ngeregang iya. Pelekat ti madahka penyalah iya nyebut, Raja orang Judah. Dua iku penyamun mega diregang sama enggau iya, siku mua ari kanan lalu siku mua ari kiba iya. Tu ngamatka jaku ti udah disebut dalam Bup Kudus, Iya diregang begulai enggau orang ke udah ngereja penyalah. Orang ke mansa ngeleseka iya, lalu ngilik kepala sida. Ku sida, Nuan ke deka ngerusak Rumah Sembiang, lalu nirika iya baru dalam tiga hari, selamatka diri empu, lalu nurun ari regang nya. Sida tuai imam enggau sida pengajar Adat mega ngeleseka iya di mua pangan diri. Ku sida, Iya nyelamatka orang bukai, tang iya enda ulih nyelamatka diri empu! Awakka Kristus, O Raja orang Judah, nurun ari regang nya diatu, ngambika kitai meda lalu arap. Orang ke diregang sama enggau iya mega ngeleseka iya. Ba urung tengah hari, semua menua petang. Petang magang, nyentuk ngagai pukul tiga ngalih hari. Ba urung pukul tiga, Jesus ngangau enggau nyawa ti inggar, Eloi, Eloi, lama sabaktani? Reti iya, Allah Taala aku, Allah Taala aku, nama kebuah Nuan ninggalka aku? Lebuh orang ke bediri dia ninga iya ngangau, sekeda sida lalu bejaku, Ninga nya, iya ngangauka Elijah! Siku orang lalu belanda nyepuhka bungai karang ngagai wain ti masam ngengkahka utai nya ba puting kayu lalu ngasuh Jesus ngirup, ku iya. Anang guai dulu. Awakka kitai meda enti Elijah deka datai lalu ngambi iya ari regang nya. Jesus lalu ngangau enggau nyawa ti inggar lalu ngapuska seput. Kain dalam rumah sembiang lalu charik belah dua ari atas ke baruh. Lebuh pemesai soldadu ke bediri di mua iya meda chara Jesus ngapuska seput, iya lalu bejaku, Orang tu amat Anak Allah Taala. Sida ke indu mega bisi dia nengkila ari jauh. Bala sida nya nyengkaum Maria Magdalin, Maria indai James ti biak seduai Josep Jesus, enggau Salomi. Sida nya udah nyempulang Jesus lalu nulung iya enggau utai ti dipeguna iya lebuh iya agi di menua Galili, enggau mayuh indu bukai ke udah datai sama enggau iya ngagai Jerusalem. Lebuh hari nyau lemai, lalu laban hari nya endang hari alai nyendiaka gawai, iya nya hari sebedau hari Sabat, Josep ari asal Arimatea, siku raban kunsil ke nganti penatai Perintah Allah Taala, mansang enggau ati ti berani ngagai Pilate minta bangkai Jesus. Lebuh Pilate nemu Jesus udah mati ari padah pemesai soldadu nya, iya lalu nyerahka bangkai Jesus ngagai Josep. Josep lalu meli kain linin, nurunka bangkai Jesus, mungkus bangkai iya ngena kain linin nya, lalu ngalikka bangkai nya dalam kubur ti udah ditebuk ba batu galang. Iya lalu maringka sigi batu ti besai ngagai mua kubur nya. Nyadi Maria Magdalin enggau Maria indai Jesus bisi meda endur alai bangkai Jesus digalika. Nama kebuah Kristian ngintu Good Friday? Nama kebuah kitai ngintu Good Friday? Nama kebuah Jesus diukum? Nama kebuah Jesus diukum? Aram kitai meda. Ba Isaiah bagi 53 ayat 3 datai ke 5. Aram kitai macha sama-sama. Kitai udah mechat sereta nulak iya. Iya udah natka diri merinsa sereta pedis. Nadai orang deka malik ngagai iya. Kitai enggai ibuhka iya lalu ngaga iya baka orang ke nadai guna. Tang iya nanggung pemedis kitai lalu muai penyakit kitai. Sekumbang utai nya ti nyadi, kitai ngumbai pemerinsa iya nya ukum ari Allah Taala. Tang iya baka. Ketegal dosa kitai, lalu iya dipalu ketegal penyai kitai. Kitai digeraika ulih ukum ti ditatka iya, lalu ulih baka iya kitai digeraika. Kitai peda ba Isaiah bagi 53 ayat 10 datai ke 11. Sama kita bacha. Ku Tuhan bejaku, Ari peneka Aku, iya natka pemerinsa. Pemati iya nyadika genselan ti mai pengampun. Nya alai iya deka meda peturun diri. Iya deka panjai umur lalu ulih iya juluk ati Aku deka mujur. Lebuh iya udah natka pemerinsa, iya deka gaga ati baru. Iya deka nemu diri enda lebu merinsa. Nembiak aku ke angkun tu, ke dikerinduka aku, deka nanggung ukum orang mayuh lalu ketegal iya, aku deka ngampun sida. Baka ni patut aku intu Good Friday? Ba Mark bagi 8 ayat 31 bunyi beketu. Iya lalu belabuh ngajar sida murid iya, madahka anak mensia enda tau enda balat diperinsa, lalu ditulak sida tuai bansa, sida tuai imam, enggau sida pengajar adat lalu dibunuh. Lalu tiga hari udah bekau nya iya deka angkat idup baru. Baka ni patut aku intu Good Friday? Tu runding kita. Satu, beterima kasih ngagai Jesus. Jesus mati ba atas regang awak iya tanggung dosa kitai mensia. Nombor dua, minta ampun ari Jesus. Nombor tiga, runding baka ni patut aku malas ngagai Jesus ketegal pengawa iya ba atas regang ketegal aku. Penutup iya, nama kebuah Kristian intu Good Friday? Kesatu, Good Friday mai kitai ingat pasal Jesus mati ba atas regang. Nombor dua, nama kebuah Kristian intu Good Friday? Laban Kristian patut semampai ingat enggau beterima kasih ngagai Jesus laban iya mati ba atas regang ketegal kami siku-siku mensia. Ketiga, nama kebuah Kristian intu Good Friday? Ba atas regang, dosa orang ke arapka Jesus deka diampun lalu bulih pengidup ke belama iya. Keempat, nama kebuah Kristian intu Good Friday? Orang Kristian patut bekungsi berita tu enggau orang ke empai ngelala Tuhan Jesus. Ayat emas kitai minggu tu. Diambi ari Rome bagi 3 ayat 23 datai ke 24. Laban semua bela udah bedosa magang lalu jauh ari mulia Allah Taala. Diatu sida digaga lurus ulih pengasih ti diberi Iya pechuma labuh sida ditebus Jesus Kristus. Aram kitai sama bacha. Laban semua bela udah bedosa magang lalu jauh ari mulia Allah Taala. Diatu sida digaga lurus ulih pengasih ti diberi Iya pechuma lebuh sida ditebus Jesus Kristus. Rom 3 ayat 23 datai ke 24. Aram kitai besampi sampi penutup. Tuhan Jesus, terima kasih laban udah mati ba kayu regang ketegal dosa kami mensia siku-siku. Ketegal kami pechaya ke Jesus, dosa kami deka diampun, lalu kami deka idup belama iya enggau Jesus. Iring kami kunsika Jesus ngagai orang bukai. Amen. Anak-anak, diatu kitai deka meda bekeni chara ngaga regang ari daun pelepah. Tu kereja jari kitai. Enti kita bisi daun pelepah, tau kita tunda tu. Aram kita meda video tu. Hai anak-anak, kita deka meda chara ngaga regang ngena daun pelepah. Sediaka daun pelepah kita, aram kitai sama ngaga. Step pertama, ambi daun pelepah kita, iya ke manah, lalu charik gaga baka tu. Lalu ke di ujung iya diguntin ketegal ujung nya enda diguna kitai. Lalu lipat daun pelepah nya nyadi bentuk L beketu. Tunda ke chara tu. Lalu udah nya. Lipat baru nyadi bentuk L baru. Baka tu. Step kedua. Peratika chara tu. Tu chara iya ke tadi, lalu chara keterubah nya, iya nya pasukka daun ke ba ujung nya dalam lubang ke baka tu. Lubang nya ika nya ba atas. Tarit enggau manah. Pastikan iya rapit, lalu tekan ngambika iya rata. Okay, baka tu. Udah nya pusin daun nya. Lalu tu chara ketiga. Lipat pusin baka tu. Ambi daun ke ba ujung baruh nya, lipat lalu pasuk ngagai lubang ke ba atas nya, baka ke ditunjukka dalam video tu. Pastikan iya rata, lalu nitihka pemanjai ke dikedeka kita, sama ada iya panjai tauka pendek kita empu ulih ngijaska iya. Lalu enti nyema kita enggai iya panjai, kita ulih nguntin iya baru. Nitihka saiz ke deka kita.